Бэс ыйын 11 күнүгэр репрессияҕа түбэһэн өр кэмҥэ умнуллууга хаалбыт саха сэбиэскэй суруйааччыта, тылбаасчыт, кириитик, очеркист, Саха СССР оскуолатын үтүөлээх үлэһитэ Николай Николаевич Павлов тыаһыт төрөөбүтэ 120 сааһын туолар. Кини Хаҥалас улууһун бастакы Маалтаанытыттан төрүттээх. Кэлиҥҥи сылларга Чурапчы улууһугар үөрэҕирии оройуоннааҕы салаатын инспекторынан, Хайахсыт нэһилиэгэр уонна Чурапчыга нуучча тылын учууталынан үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Саха тылын үөрэтиигэ аналлаах пособиелар ааптардара. Тыаһыт айар үлэннэн 1920, 1940 сылларга ордук күүскэ дьарыктаммыта. Дьон-сэргэ кини аатын умна быһыытыйан баран, кэлин толору реабилитацияламмытын эрэ кэннэ айымньыларын ааҕар буолбута. Николай Николаевич сырдык аатын уонна кини айар үлэтин үйэтитиинэн дьиэ кэргэнэ утумнаахтык дьарыктанар. Суруйааччы төрөөбүтэ 115 сылын көрсө 2019 сыллаахха кини төрөппүт уола Николай Николаевич Павлов уонна кийиитэ Анна Егоровна Павлова ахтан-санаан ааһыаҕын диэн ахтыы кинигэтин бэчээттэтэн таһаарбыттара. Кинигэҕэ кинилэр эдьиийдэрэ тыаһыт ииппит кыыһа Сардаана Платоновна Ойунская хомуйбут матырыйааллара түмүллэн киирбиттэрэ. Кини туһунан уола Николай Николаевич Павлов бу курдук ахтар. Мин аҕабын 1905 сыллаахха кини оччолорго биэһэн сааһын туолбута. Онно Чурапчыга санаторий томторугар олордохпутуна аҕатынаан хайын кэлбиттэрэ Николай Павловичтыын. Аан бастаан онно көрүтэлээбитим эһэлээх аҕабын. Бэйэҥ онно хас саастааххыный? Отон уон үстээх буоллаҕым дии. Кини буоллаҕына оронуоҕа бирикээстээх кэлбит этэ куораттан педагогическай үлэҕэ ылалларын туһунан. Ону биэһэн сылын буоллаҕына Уоһунатуорий томторугар хаартыскаҕа түспүппүт. Онно аймахтарбыт бааллара баар. Уонна туохха Иркутскайга бииргэ үөрэммит Винокуров Николай Осипович диэн баар. Хаартыскаҕа. Аан бастааҥҥы хаартыскабыт ол. Уонна Доҕордуурап кэргэнэ ыҥырыллан кэлбит этэ. Хаартыска аан бастаан хаартыскабыт ол биэһинэн аан бастаан биһи дьиэ кэргэҥҥэ хаһан даҕаны юбилей буолбатах Это был бастакы юбилейбит биһи дьиэ кэргэнэ. Ол хаартыска баар. Эдьиийдэрбит Мария Алексеевна, Хардаана Платоновна, Харгылаана Платоновна ол хаартыска бааллар. Хардаана Платоновна кытта үчүгэй үчүгэй сыһыаннаах этибит. Хардаана Платоновналаах махтаналлара диэн Биһигитини киһи-хара буоларбытыгар көмөлөспүтэ диэн. Биһи Чурапчыга Платон Алексеевич тиллибитин иннинэ 1961 сыллаахха дылы олорбуппут. Онтон манна Балтынасыс дьиэ кэргэттэригэр квартира биэрбиттэригэр көһөн киирбиттэрэ, онтон куоракка олорбуттара. Ол аата Чурапчыга кинилэр сүүрбэччэ сыл олордохторо дии? Туох. Итиннэ буолла кини 1959 сыллаахха инженер оскуола аһыллыбытын кэннэ Чурапчыга тахсан 70 сыллаах учууталын үлэлээбитэ. Иккис дойдута буола буоллаҕа Онно үлэтин түмүгэ онно тахсан оччолорго Мээлэ республика үтүөлээх аатын биэрбэт кэмнэр этэ. Интиэн оскуола выпускниктара кинигэлэригэр куруутун махтанан суруйбуттара бааллар. Оччолорго кэмҥэ барыта чааһынан, мүнүүтэнэн сылдьаллар эбит этэ. Суруйааччылар таҕыстахтарына биир бөлөҕө ханна эрэ Хайахсыкка, биир бөлөҕө Хадаарга игин диэбит курдук эптэ. 1970 сыллардаахха мин дьиэ туттубутум. Онно аҕам материально көмөлөспүтэ. Ол дьиэбитигэр ыалдьыттыы олох уотулар курдук кэлэн барбыттара. Эллэй баарыта Сыромятникова Күннүк Ростуров кэргэнинээн кэлэн барбыттарын өйдүүбүн. Биһи Чурапчыга олорор, Чурапчы оройуонугар олорор кэммитигэр кини олохтоох учууталлары кытта куска ылаайа сытар этэ. Хайахсыкка биһиги алта сыл олорбуппут. Олохтоох учууталлары кытта онно бултуур этэ буоллаҕа дии. Ол гынан оччолорго ким даҕаны репрессия туһунан, сэрии туһунан кэпсээбэт кэмнэрэ эбит. Оттон ити архыыбар көрдөхпүнэ Чурапчыга уонна Дьокуускайга олорон суруйталаабыт эбит ахтыылары. Ити Күн Дьирибинэ да туһунан буоллун, Чуон да туһунан буоллун. Аты бурдук көрдөххө тыыннааҕар үксүлэрэ тахсыбыттар эбит. Итиннэ махтанабын Сардаана Платоновнаҕа. Аҕам 100 сыла туоларыгар Тыаһыт диэн кинигэ таһааттарбыта. Ол онно ол барытын киллэрбит этэ. Айымньыларын дети күннүк Урастыраптааҕы Амма Аччыгыйын кими суорун оҥоллоон кини. Автобиографията буолана Арха Хаҥалас Маалтааны нэһилиэгэ диэн автобиографията бэйэтэ суруйбута. Ийэм буоллаҕына оччотооҕу кэмҥэ туох крещеннай ааҕыбыкка сүрэхтэммит киһи. Ону автобиографията ахтан аһарынан инженер оскуолаттан биэс биэрэстэлээх Бэттиэмэлээх диэн алаас баар. Ол онно таайыгар Хаабыҥҥа хоноһо-хоноһо саабыҥҥа иитиллэн онно улааппыт. Оччолорго кыыс оҕону таайыгар, уол оҕону буоллаҕына атын дьоҥҥо ииттэрэ биэрэр үгэстээхтэр эбит саха үгэһинэн. Ол ону таайыгар иитиллибит. Хоноһо-хоноһо саабыҥҥа. Оттоһообун буоллаҕына ити луохтуур Сокольниковы кытта бииргэ үлэлээбит нууччалыы билэр оччотооҕуга баайа-дуола диэн үс аттаах эбитэ үһү уонна оҕуруотунан дьарыктанар дьарыктаммыт киһи эбитэ үһү. Уонна метеостанцияны кэтээн көрөр эбитэ үһү. Миэлиҥсэни сахалыы миэлиҥсэни эмиэ оҥорбут эбитэ үһү. Ол иннинэ буоллаҕына үксүгэр суоруна буоллаҕа дии. Эбэтэр суорунаҕа тардаллар. Ону ол иһин кини кинилэргэ иитиллибит буолан туох нууччалыы аһы барытын астыыр этэ биһиги ийэбит. Мин эппитим курдук ийэбэр майгын ийэм аймахтарыгар оттон кимиэхэ барытыгар ийэ диэн киһи ийэттэн кэлэ ийэ илгэтин иһэн улаатар буоллаҕа дии. Онон хаамы күндү киһи ийэ. Уох буолла. Оччотооҕу оҕону кимнэ атаахтаппат этэ. Атаахтатар диэн өйдөбүл алҕас өйдөбүл. Оччотооҕу да кэмҥэ билигин даҕаны төрөппүттэн тутулуктаах бастакыта. Ийэ, ийэ киһи ханнык баҕарар оҕотугар сүрэҕэ чугас. Онтон аҕа киһи буоллаҕына уолу иитиэхтээх, такайыахтаах, ийэ буоллаҕына кыыһы иитиэхтээх, такайыахтаах. Мин Хардаһа Платоновна өттүнэн аймахтарбын билсибэппин ээ, истэбин эрэ. Аныгы киһи буоламмыттан видимо телефонунан билсэбин. Бу манна Соловьева Мария Сергеевна баар. Киниэхэ сылдьааччыбын. Анна Егоровна 1905 сыллаах төрүөх, төгүрүк тулаайах. Учуутал, кэргэниҥ? Учуутал. Россия үөрэҕитин бочуоттаах үлэһитэ. Россия үөрэҕитин туйгуна. Уоллаах кыыс оҕолоохпут. Уже үлэһиттэр, сиэннэрдээххит? Биир сиэннээхпит. Николай Николаевич Павлов тыаһыт үгүс үтүө айымньылара бэчээккэ тахсыбаккалар дьиэ кэргэнин архыыбыгар харалла сыталлар. Кини литературнай нэһилиэстибэтиттэн хаһан да бэчээттэммэтэх үс айымньытын Хаҥаластааҕы киин библиотекаҕа туттардылар. 2007 сыллаахтан аҕаларын, эһэлэрин аатын үйэтитэн Павловтар дьиэ кэргэн Николай Николаевич Павлов Тыаһыт аатынан бириэмийэни сылын аайы Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы республиканскай спортивнай интернат-оскуола айар куттаах оҕотугар туттараллар. Николай Николаевич Павлов Тыаһыт сырдык мөссүөнэ умнуллубакка ахтылла туруо, удьуор салҕанар, олох күөстүү оргуйар.